you guys. Welcome to day 2 of 14 days body fat trimming attempt สวัสดีนะคะทุกคนก็กลับมาเจอกันใน day 2 สำหรับการภารกิจพิชิตไขมันใน14วันนะคะว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ในวันที่2นี้ก็มีแอ c เซสซอรี่เพิ่มเข้ามานะคะมีวัดเอวเนาะเพื่อจะได้เป็นเรคคอร์ดแล้วก็ยืดเส้นยืดสายตามเดิมนะคะ so this day 2 I just came up with the measurement so I could have the certain numbers for self to how to say to compare in the day end. I mean in the 14 days when the 14 days ends and as I have mentioned in the first day or day 1 that I do not attempt to lose weight.But that may happen or may not happen. I just want to know if the fat would ever be rid of after these 14 days. Right. I would like to update about the consumption amount. As I mentioned on day 1 that I used to consume 14,000 up to 1400 up to 1800 kilocalories per day that due to my old routines and still even with the new routine since the last few months I still stayed with that 14 up to 1800 kilocalories which was probably the reason or one of the reason why I gained the pouch นะคะก็ขออัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับแคลอรี่นะคะที่ได้รับประทานเข้าไปซึ่งวีรนุชก็ได้เกริ่นในday 1นะคะว่ารับประทานประมาณ 1,400 ถึง 1,800 กิโลแคลอรี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็คือ based on น้ำหนักอายุส่วนสูงและกิจกรรมนะคะซึ่งเวรนุชเคยเข้าจิมสัปดาห์ละ3วันนะคะเซสชั่นละ1ชั่วโมงแล้วมัน reduce หรือว่าลดลงเหลือสัปดาห์ละ1วันนะคะซึ่งช่วง3เดือนที่ผ่านมาก็รับประทานเข้าไปเท่าเดิมแต่กิจกรรมน้อยลงและนั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุหลักนะคะ1ในห่วงยางรอบเอวที่กลับมานั่นเองนะคะดังนั้นก็จะอัปเดตก็ไปแค่ไปอะไรนะคำนวณนะคะว่าสำหรับกิจกรรมที่ทำแค่นี้ต่อวันนะคะน้ำหนักแค่นี้อายุเท่านี้ตอนนี้วีรนุชควรกินไม่เกิน 1,500 กิโลแคลอรี่เพื่อรักษาน้ำหนักให้เท่าเดิมนะคะแล้ววีรนุชก็จะไม่กินต่ำกว่า 1,200 กิโลแคลอรี่เพราะว่าไม่ได้อยากลดน้ำหนักแต่อยากtrim fat ก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่านะคะแล้วเราจะได้มาเห็นกันใน progression วันต่อไปจนวันสุดท้ายคือวันที่14เย้นะคะ alright so now I just no not now yesterday I needed to fix this calorie consumptions or the consumptions amount per day based on new activities or new routine that already reduced down to one gym day a week which takes about 1 hour up to 1 hour 30 minutes a session so now based on my age that mentions my weight that mentions already I shall consume maximum 1,500 kilocalories to maintain the weight and I would not consume less than 1,200 kilocalories as I do not attempt to lose weight but that may happen I don't know I will be seeing with you guys in the end of these 14 days. All right.
I already mentioned, I have to mention that this video has to be sped up 1.2 times because it would take, or this video would last 40 minutes something if I didn't do this speed up, and I am not really sure if I would have all the things to fill this 40 something minutes. So yeah, anyways, if I would have to make this video for tutorial, I would adjust the speed to normal. แล้วก็นะคะหากสังเกตดูดีๆที่มุมขวาจะเห็นว่าวีรนุชได้ใส่อะไรนะ notice เข้าไปว่ามีการเพิ่ม speed วิดีโอไปที่ 1.2 เท่านะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าduration ปกติของวิดีโอนี้ก็คือประมาณ40นาทีนั่นเองซึ่งมันก็จะยาวไปหน่อยเพราะที่จริงแล้วนะคะวีรนุชอยากจะทำบล็อกแค่ 20-30 นาทีแต่มันก็รู้สึกจะเวอร์ไปเรื่อยๆเนื่องจากเวลาที่ทำเซสชั่นโยคะมันตัววีรนุชเองนะคะไม่ได้วางแผนว่าจะเล่นท่าไหนเข้าท่าไหนอะไรอย่างไรนะคะก็เลยเวอร์เวลาไป40นาทีเชียวนะคะวันนี้ก็มาไม่เป็นไรมาสปีดนะคะเพื่อที่จะได้ไม่กินเวลานานเกินไปแล้วก็ไม่เบื่อเกินไปแต่หากจะนำเอาวิดีโอนี้มาเป็นทิวทอเรียลแน่นอนก็จะต้องดีดเวลากลับเป็นหรือว่า duration นะคะของวิดีโอกลับเป็นปกติของเขานั่นเองโอเคนะคะยืดเส้นยืดสายบ่อยหน่อยเยอะหน่อยสำหรับday 2นะคะ day 2คือตามความรู้สึกของวิลนุชอันนี้ไม่ได้มีการวางแผนโดยมีหลักการอะไรเลยนะคะก็ใส่เลยค่ะมีการยืดเส้นยืดสายเปิดสะโพกเปิดข้อต่อค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ and for this day 2 I as usual didn't plan for the poses or the exercise. I just would do yoga, just 14 days yoga, whatsoever that comes up in my head. Just when I'm on the mat, it would just come out. Anyway, stand up like this one on day 2. I stretched and opened the hips and joints. No, not only the hips. I opened the joints pretty much. More than targeting the work of the muscle. Anyways, you can target muscle works on even stretching like this pose. For example, exhale, bring back the legs to centered, and that you could see the works of the core muscle, the abs, for example, and of course you gotta be very firm with the arms and don't sink down your shoulder blades too much, or in long run after 1 minute you may sore the joint or you may damage the joint, so that's not the attempt, right? Then you need to maintain the arms strong and firm and the hands firm on the mats and so on. นะคะสำหรับการ stretch ก็ดีมันก็สามารถที่จะใช้กล้ามเนื้อได้อยู่เหมือนกันก็อาศัยการหายใจออกอย่างเช่นเคยนะคะและเวลาที่เราอยู่ในท่าพยายามใช้กล้ามเนื้อให้เยอะๆจะได้ไม่ไปลงที่ข้อต่อไม่จมข้อต่อแต่ละข้อต่อเยอะเกินไปโดยเฉพาะนะคะไม่จมเป็นเวลานานๆหากเราจะแบบจมขึ้นลงเพื่อเป็นการบริหารข้อต่ออันนั้นได้แต่หากจมน้ำหนักเป็นเวลานานๆก็อาจจะทำให้มีผลเสียต่อข้อต่อได้นะคะวันนี้ก็อยากจะเอาเรื่องของการเข้ายิมมาเล่าสู่กันฟังเนาะสำหรับหลายๆคนหลายๆท่านที่ใฝ่ฝันอยากมีแอปสวยๆนะคะก็อยากจะเกริ่นกันก่อนนะคะมัสโซหรือว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่สุดก็คือก้น
ไปหาขาเพราะมันไม่กลวงนะคะมันก็คือกล้ามเนื้อทิชชูเส้นเอ็นแล้วก็กระดูกเลยมันไม่กลวงแล้วที่สองนะคะก็จะคือแผ่นหลังอกด้านหลังไหล่สะบักนะคะอกด้านหน้าด้วยอันนั้นก็คือส่วนที่2กล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดแล้วส่วนสุดท้ายนะคะหากพาร์ทออกเป็น3พาร์ทเนาะส่วนสุดท้ายก็คือช่วงหน้าท้องนะคะหน้าท้องของเราเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กมวลเล็กที่สุดเพราะว่ามันกลวงนะคะถ้าเอามีดจิ้มเข้าไปก็คงหากเราไม่ได้ build body หรือว่า build muscle ให้มันหนาจริงๆนะคะมันก็คงไม่น่าจะเป็นแบบหนาเกินนิ้วหรือนิ้วครึ่งเท่านั้นนะคะตัวกล้ามเนื้อดังนั้นเวลาที่เราจะเทรนบอดี้เราต้องคำนึงถึงกล้ามเนื้อตามพาร์ทของเขานะคะแล้วเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังหลังจากกลับมาจากช่วงภาษาอังกฤษเนาะ Alright everybody I would like to fill in some information which is essential about muscles when or if you part the muscles into 3 parts you will find out that the lower part from your bottom your glute to the quads to the legs this is the set of the big muscles as our butt our legs they are not hollow inside it's the whole bunch of muscles and bones right so this is the biggest part of muscle in our body so the second portion of muscle is somewhere about back we would part it from torso up and shoulder blades arms chest front and back these are the second parts that the second biggest portion of muscles in our 3 parts and the last one is abs and the lower back so when we aim to get abs nice abs burn the fats and so on we shall consider these portions of our muscles then we can plan the workout not to skip as I believe many of you guys here understand very well about the work the metabolism the fat burning the muscle working to get rid or control amount of the body fat we could not skip legs skip torso parts arms and everything else only to target the abs so to get rid of most of the fat in our body so I believed you guys already know this so when we see the video that say target the abs do the abs just do this crunch every day like 10 minutes a day that's something we shall be I mean we shall be mindful about this that it doesn't sound just right now I'll come back to the what I like to say I forgot that because I had the thought in Thai in this thing already alright anyways you guys I try to be as natural as possible so I don't have the script of what I would be saying on this day too maybe in the following days that I'll fill in more and more informations that is more scientific but please I am not a scientist and I am not going to digest deep in detail right see you no don't leave just I will switch back in Thai and then come back in English again until then just enjoy seeing the post นะคะก็เมื่อเราคำนึงได้ถึง portion ก็คือสัดส่วนเนาะของมัดกล้ามเนื้อเราแล้วแหละว่าส่วนไหนใหญ่
เป็นมัดกล้ามเนื้อที่ใหญ่แล้วก็เล็กแล้วก็เล็กลงมานะคะดังนั้นเวลาที่เราต้องการที่จะโทนบอดี้เราต้องการที่จะสร้างแอปสร้างก้นสร้างอะไรก็ไม่รู้คือสร้างเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นตัวเบิร์นพลังงานเป็นตัวใช้พลังงานเป็นตัวขับเคลื่อนพลังงานในบอดี้ในร่างกายของเรานะคะเอามาใช้แล้วก็มันก็จะช่วยเผาผลาญไอ้ไขมันแล้วก็มานำเป็นพลังงานนะคะดังนั้นแล้วนะเวลาที่เราไปเทรนบอดี้เนาะเราไปเจอคลิปต่างๆแล้วบอกว่าทำท่านี้อย่างเช่นนะคะยกตัวอย่างเช่นท่าที่มัน target ที่แอปตลอด30นาทีนะคะมันก็อาจจะเห็นผลได้ค่อนข้างช้าแล้วก็จะทำให้เราเจ็บเหนื่อยแต่ว่าแฟตของเรานะคะอย่างที่แอปอาจจะหมดแต่ที่ขาที่เซลลูไลท์ที่ขาที่แขนที่หลังที่ใต้รักแร้นะคะอาจจะยังอยู่ดังนั้นเราจะต้องคำนึงถึงการออกกำลังกายนะคะการใช้ขาการปั้นกล้ามเนื้อขาจะช่วยให้มัดกล้ามเนื้อของเรามันเพิ่มขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็หลังไหล่นะคะแขนหมดเลยแล้วสุดท้ายก็มาที่ท้องด้วยนะคะแล้วผลที่สุดเวลาที่บอดี้ของเรามันทริมแฟตได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะเราจะมีบอดี้ที่สมส่วนแล้วมันจะส่งผลระยะยาวนะคะระยะยาวคืออะไรคือเราสามารถที่จะเผาผลาญพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ในระยะยาวเพราะเราได้เอาเมล็ดพันธุ์กล้ามเนื้อไปปลูกฝังไว้ทุกสัดส่วนในบอดี้แล้วทีนี้ก็ลืม เมื่อสักครู่ก็เหมือนกันนะคะตอนที่บล็อกเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีไอ้คอนเทนต์ไม่ใช่คอนเทนต์เนื้อหาเนี่ยเกิดขึ้นมาปิ้งในหัวแล้วมันก็ลืมพูดต่อไม่ได้ก็เลยกลับมาเป็นภาษาไทยพอทีนี้มันปิ้งขึ้นมาในหัวกลับมาจะไปพูด เรื่องนี้ต่อมันก็ดับไปเลยมันคือลืมนะคะเดี๋ยวต้องสวิตช์กลับไปภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็จะกลับมาเป็นภาษาไทยอีกตอนแรกวินนุชก็กะว่าเดี๋ยวเราจะทำไทมิ่งนะคะดูเวลาไม่ใช่2นาทีปิ้งสวิตช์2นาทีปิ้งสวิตช์แต่มันก็ มันเรียวเกินไปนะคะแล้วก็ไม่มีสคริปต์ด้วยแต่ก็หวังว่ามันจะสนุกเนาะหวังว่าพูดไปมันสนุกมันได้สาระและมันก็ได้เห็นภาพนะคะดูไปด้วยนะคะหากใครขี้เกียจฟังนะคะหลีเสียงให้มิดไปเลยแล้วก็ทำตามคลิปได้นะคะอาศัยว่าเหมือนเดิมนะคะengage กล้ามเนื้อแกนกลางของเราแล้วไม่ล็อกข้อต่อเช่นหัวเข่าสะโพกนะคะไม่ล็อกให้มีไมโครเบนนิดหน่อยศอกด้วยแต่วีรนุชก็ยังมีปัญหานะคะบางทีข้อศอกเนี่ยชอบล็อกก็คือเราตึงมันเกินไปจนมันแอนนะคะก็ไม่ดีนะคะเพราะมันจะทำให้ข้อต่อเสื่อมได้โอเคงั้นขออนุญาตสวิตช์เป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วกัน Alright you guys, I'm back. I already mentioned to myself that I would try to do the timing, seeing the duration, switch language every few minutes, but you can't guess until now. I didn't keep that holy ideal idea with myself and I lost it and I just came up with stories in my head. Yeah, this topic I like to share and so on. Okay, as said, try to be as real as possible. I update with my consumptions, the new consumptions, and to make it more according to the activities that I maintain or I do a day. So I could not allow myself to eat 1,500 kilocalories each day anymore, but of course in this scale we can do the plans when you are detailed and I am not, so it's easy for me just to do every day, like sometimes
just slightly above 1,200, sometimes 1,500 or slightly above and so on, but the above shall not happen more than once or twice a week. Anyways, I said I'm not very serious about the weights. I just like to try this thing out, to do the attempt of this 14 days, and so to make me see and make you guys probably see how the industrial of this gym tubing working truly when you be honest to yourself, when you be honest to your audience, when you be honest to consumer. You don't hide the secret about your extra exercise, extra diet behind the scene, and so on and so forth. And yeah, when you promise 14 days of yoga to do body trimming, I'd like to see too what my body would handle this. How, not what. Like how my body would handle this and how it convey the result to me in the end of this 14 days pack or attempt, right? And today, at first, I just planned that I would be doing my gym day because I postponed it from Wednesday, and today is the Friday day, and yeah, anyways, it happens that I cough a lot. It's due to the recovery of the cold, and I'm not so certain if I should go to gym when I still cough a lot. Then I may have to postpone it to the weekend. And anyways, this state of the sickness, I'm not a doctor, but I want to believe that it's not spreadable anymore. But yeah, for hygienic of everyone else, I would have to stay in until this thing recovered for 100%, and then other people would not have to be risk with catching cold from me and so on. Yeah, so again, still no gym this week. Okay, I thought I would come up with some information, but I forgot that, and then I just came up with some stories instead. You guys, I needed to go back to Thai language, then see you in English again after that นะคะวันนี้วีรนุชก็สกิปวันไปจิมนะคะทำไมนะเหรอฟังจากเสียงนะคะที่จริงแล้วไม่อยู่ในระยะแพร่เชื้อแล้วนะคะแต่ว่าก็เพื่อความสบายใจของหลายๆคนที่ไปจิมเขาก็อยากไปออกกำลังกายไม่ได้อยากไปเอาความป่วยกลับบ้านนะคะก็เลยยังไม่ได้ไปจิมต้องไปจิมวันพุธหรือก็พฤหัสหรือยังช้าสุดก็คือวันศุกร์คือว่าพยายามเมนเทนให้จิมเดย์มันเป็นไม่ใช่ห่าง3วันและอีกสัปดาห์นึงห่าง5วันนะคะก็คือให้มันห่าง6วันห่าง6วันห่าง6วันอะไรประมาณนั้นไปก็คือทุกๆ7วันต้องได้ทำจิมแต่ว่าสัปดาห์นี้ไม่สบายนะคะก็ต้องเก็บตัวเองไว้ที่บ้านเนาะไม่ต้องไปแพร่เชื้อให้คนอื่นที่จิมก็เลยข้ามจิมเดย์ไปนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงเนาะวีรนุชได้เกริ่นเป็นภาษาอังกฤษไปเกี่ยวกับเรื่องของการ attempt นี้นะคะ14 days ก็คือต้องการให้หลายๆคนที่รักสุขภาพและอยากสวยอยากผอมอยากหุ่นดีอยาก get rid of ไขมันนะคะก็คือกำจัดไขมันให้มันใส่เสื้อผ้าได้สวยงามแต่ว่านะคะบางครั้งเราก็ใจร้อนเราไปเจอคลิปต่างๆเนาะอันนี้ไม่ได้มีการโจมตีใครนะคะเพราะว่าบางครั้งบางทีตัวเราเองเนี่ยเป็นคอน sumer เราก็ควรต้องเข้าใจเจตนารมณ์ตรงนี้เนาะว่าสิ่งที่หลายๆคนทำคลิปออกมาเนี่ยเขาไม่ได้มีเวลาที่จะ
มาใส่ให้หมดว่าวันหนึ่งเขาทำอะไรเนาะเขาก็บอกว่าโอเคอันนี้คือสิ่งที่ทำแล้วมันจะช่วยให้คุณเนี่ยเผาผลาญได้เยอะมันจะช่วยให้คุณเป๊ะปังปุริเย่นะคะแต่ว่าbehind the scene ก็คือฉากหลังก็อาจจะต้องมีการไดเอทเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักอายุเนาะสามารถที่จะถามโค้ชถามนักโภชนาการส่วนบุคคลของคุณได้หรือว่าเพื่อนหรือว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานทั้งหลายนะคะแล้วก็กิจกรรมที่ทำมันก็ไม่ได้การันตีนะคะหากเราทำไม่เยอะพอ ดังนั้นเนาะมันก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีสติด้วยในการรับสื่อเนาะว่าทำแบบนี้แล้วซึ่งอันนี้วีรนุชก็ลองดู14 days นะคะเข้าจิมแค่อาทิตย์ละครั้งแล้วก็เล่นโยคะเท่านี้พามาเดิน2รอบต่อวันก็ไม่ได้เดินเยอะค่ะช่วงนี้แล้วแต่บางทีก็แบบกิโลเดียวต่อรอบนะ2กิโลบางทีหมาก็พาวิ่ง เราก็วิ่งกับหมาก็แค่นั้นนะคะงานบ้านอะไรก็ไม่เยอะมากก็มีเราทำสวนบ้างนิดหน่อยเนาะก็จะมาดูกันว่า14 days นี่จะมีอะไรแล้ววิรนุชก็พยายามไม่เอาอะไรนะscientific แบบแกนมาพูดเยอะมากจนเกินไปนะคะก็จะพยายามเอามาสอดแทรกในการวล็อกแบบเนี้ยเพื่อให้มันฟังดูเหมือนกับเป็นเมาส์มอยกับเพื่อนอะไรประมาณนั้นเนาะจะได้ไม่ต้องเบื่อนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะหากมันได้ผลเนาะวิรนุชจะมาทำทิวทอเรียล วิดีโอนี้40นาทีนะคะตัวเต็มมันเนาะอันนี้เป็นตัวสปีดมันก็เลยเหลือแค่ประมาณ30นาทีเท่านั้นเองก็ยืดเหยียดเยอะหน่อยเพราะว่าเหนื่อย เพราะว่าเมื่อยเพราะว่าหมาพาวิ่งเมื่อเช้านะหมาพาวิ่ง โอเคเมื่อสักครู่นี้เราก็ว่าเราจะพูดถึงเรื่องไขมันแล้วเราก็ลืมอีกแล้วนะคะเป็นเรื่องไขมันว่าอะไรเนี่ยนึกออกแต่ขอสวิตช์กลับเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวกลับมาพูดในเรื่องไขมันที่เราเกลียดเขานะเกลียดเขาหนาไม่ต้องการเขาไม่อยากเอาเขาเข้ามาไว้ในร่างกายหรือเก็บกักเอาไว้นะคะแต่ที่จริงเขาเป็นคนดีนะคะแต่เป็นคนดีที่ต้องการจัดการที่เหมาะสมเดี๋ยวกลับมาในภาษาไทยนะคะ Alright I just now recognized what I like to speak about or talk about since almost 15 minutes ago is about the fat that everybody want to get rid of want to trim it as much as possible I am not going to talk about it in certain scientific way or anatomy way like deep anatomy knowledge or something I just scratched about this topic of the fat the good fat in the body yeah people want to rid of the fat so you can wear any cloth very beautifully but you know what I have heard from coaches and trainers that I just follow them on YouTube and probably no, I didn't follow them. Sorry. Some of those, yeah, I follow. Anyways, and also I follow those guys, the Cadiverse guys, the anatomies guys. Okay, right? Fat in our bodies is as important as muscles and the other nutrients other what's this called I just forgot that term just now anyways it's as important as the other good guys in our bodies and of course you just should not have them too much or they would be a risk for our functions like blood functions or blood system functions and so on and so forth and of course if you are 0% fat on your body you know what's going to happen to you you're going to be moody you're going to be grouchy you're going to be and you are not going to make the happy vibration in house because person with no fat has fluctuate hormones in their system
which I am not going to talk in detail for now because I didn't study in deep details. I mean, I used to hear, but I don't remember all those, so I'm so not able to speak about it in deep detail now. Just wanted to tell this thing that fat is the guy who can maintain humor, happiness, harmony in the body, and it helps work the hormones in body as well as the other guys. So the ideal idea of no fats like those bodybuilders on their show days, mood swings, no drives in sexual activities, grouchy, grumpy, matty, moody. Yeah, that could be the effect of no fat at all. That's why they recommend the body fat of male and female of the certain percentage or slightly above or less and so on, but not too high, which these numbers shall be talked about in the following videos. Today, I just try to make it like girlfriends, bro friends, talking and jabber about the vlog of these attempts in 14 days. Alright, I need to share this in Thai with people who understand the language of my motherland also. I will probably have the time to say namaste with you guys just now. And before I switch back to Thai, thanks again for staying up until now. You guys are so excellent, amazing. But of course, if you got bored since the very first minute, you could skip, wait, consider about this later or in the day 14. Just to compare with the day 1 and whatsoever, or speed this video up to wheresoever that you can handle. Thanks again for coming back, and I hope you guys will come back for my next vlogs on these 14 days attempts of body fat trimming attempts. See you นะคะก็ขอฝากพูดเรื่องความสำคัญของไขมันก่อนจะจบกันในวล็อก day 2 นี้นะคะซึ่งไขมันคือผู้ดีคนหนึ่งนะคะแต่ว่าควรจัดการให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมคนที่กำจัดไขมันออกไปจนเหลือ 0% คุณรู้ไหมว่ามีความเสี่ยงเกิดมูดสวิงเยอะมากอารมณ์เสียหงุดหงิดเกร้าแล้วก็เป็นนางมารนางยักษ์แล้วก็มีเซ็กส์ไดรฟ์ลดลงด้วยนะคะคนที่ไม่มีแฟตเลยในบอดี้เนี่ยอยู่ยากนะคะมันทำให้ฮอร์โมนสวิงเยอะแล้วก็ทำให้อารมณ์เราไม่ดีด้วยนะคะดังนั้นแล้วถ้าจะ get rid of fat ก็ให้เหลือไว้สัก 15% แต่วิลนุชแค่อยากจะลอง attempt ดูนะคะวันนี้ก็จบแล้วสนุกมากเลยหวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิงแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ใน day 3 นะคะ Namaste ค่ะ